Не успели, что усако там успели, бешкены те инде. Инде, ки шатер лаше, хадгене пеле, свинки на том. Айо был укрывал пекине. Тайганар бель мегал дар шутил. Алла. Шекер каймак белян куша. Қайнар ха қойға қойып тұрып, ебеті балағында, ебей біргес. Көріп, үлік, изалаға отырам мен, әдір, ұнсар қоғас әріқет. Ебет бұла, біз бүтіні болмай, әттегілі езан бет. Қалай бұған дарама, кәртіп езған дала, әдір, келіп сағалайын, түгірі шыны өп бұнында, бүтінлері келіп сағау. Үлік, кептіре тұрған, қатмайын, Хорошо, я легала с обуманами. А что шейх мой был? Шейх мой маганда, хармай был, кадмай, иртивала, да, что он чун точно на трогане. Хармай тиган был, хартен, хом, хотен, тумайлар, кадмай на усу, иртен. Хибет по трогане, что хабиш это трогане. Шейх мой, он гарва на губе, пить, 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 газ, бумана, пилите, бумана, мин, утяк, стак, адан, тюмин, майрой, верпчу, что он там еще это трогане. Ку, пить, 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 Каш пушпулуга да, что тунде кискини на каш пулами, буш пулами то, каши не буш халман нар бит, или калхозап хозахтн да. Иде хеня крем то топ, тирс туктре троган нар, бая тиришке тирс тиебизде, фирманан, я не ганда ик сервисе ик я катор, шо бахуга сесип ките троган. Шо это ушу пер флюре. Хенеге белән килеп, ошлай бармагымды үтесен сөйләрде, үлемер байгыш. Капсаклар нимә һәбе те, ана онда бик сирус ята торган шуны 52 ай буй тиеп капсакларга 2 бел аспен ташыйлар сыгып тиейбез дә. Улар гелүгә тамак сып барабыз да тагы көтеп торабыз. Эшендә кутайтманы кунагында кунак күп булды килеп торып. Баллар күп булды, кем кеугә бара, кеу сәйме, килен сәйме. Хәзерге бірінден ұлт көрмәнік біт, әр бірі біз барып қонақ көрек, әр бірі біз сақыра тұрған үйге, қонақ етіп алып тұрған кейу білен, қыздыла, келін білен кейу, малайдыла. Келін, жегетте көрмен, келінді алып өрі тұрған. Сенде өргенде, бұш уақыты бізді күтілік жоқ бұғыра келеп, келіп ап қайта тұрғайнық. Әбеті сұрында келеп, келерді бұғақ, кеше бұш бұман енді, не бұғала. Біз іште, қайнап. Біз елек уақытында Махинур апай мәрхүмтеге үй отырғанда Мәрием, Сәкине, әй, Сания, Әнисенен. Тегілер әр сейсейікте елекке барайық деп өлешкенлер. Бұлардың тегі өлешкен іштіп, ислам құл мәрхүм бөлін шейхіқет, бұлардың алда толы барып, орманға барғанлар. Бұлар тире башылағанлар екен барып, бекішінлер яғында, түрекелен орманында. Бұлар сығып келеді, тұлып бір көніп. Ой, тегілер, қасқан. Ормандан ма, елдан ма дегенде саны емір құн бұлар. Тег ормандан сыққан сауызы бей кіш баяғында, ол баяғында ұлтырады ешім. Елік кіші шылай олдылайын, деван май. Үй ұрлық баға самай дұрайып кен сайын уақытлары бұған енді, шупыр бір қатарлар енді. Матур бұла Мұң ғоу бұла,
кедге таңдар. Хобуйынан күтәріле уақытыман. Елі әдіғыра, елі ұсына, кедге та, кедге та. Aha yiraktar, yad kitar, yad kitar.